Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 21. E rile ba atamela Jerusalema, ba fitlha kwa Betefage fa thabeng ya Diolefa. Foo Jesu a roma barutwa ba le babedi, a ba raya a re, "Yang kwa motsaneng o lo lebaganeng nawo, lo tla kofa lo fitlhela esele e golegilwe e na le eselana. Di gololeng lo di tsise kwano go nna. Me fa mongwe a bua sengwe le lona, lo re, Morena o a di batla, me o tla kofa a di romela." Me tsotlhe tse di ne di dirafala gore go dirafale se se builweng ke moporofeti a re, "Bolelelang morwadia Sione lo re, bona, kgosi ya gago e tla go wena e le bonolo, e palame esele, e bong eselana, ngwana wa esele." Barutwa baya, ba dira fela ka fa Jesu a ba laetseng ka teng. Ba tsisa esele le eselana, ba baya dikobo tsa bone mo go tsona, me Jesu a ipalama. Foo bontsi jwa batho jwala dikobo tsa bone mo tseleng, me ba bangwe ba kgaola dikala mo ditlhareng, ba diala mo tseleng. Me batho ba ba mo eteletseng pele le ba ba mo setseng morago ba tlhaba mokgosi ba re, "Hosana go morwa Dafita, go bakwe yo tlang ka leina la Morena, Hosana mo magodimodimong." E rile a tsena mo Jerusalema, motse wotlhe wa huduega wa re, "Yo ke mang?" Me bontsi jwa batho jwa araba jwa re, "Ke ene moporofeti Jesu yo o tswang kwa Nazareta wa Galilee." Jaanong Jesu a tsena mo tempeleng, a feta a leleka botlhe ba ba rekisang le ba ba rekang mo tempeleng, a menola ditafole tsa ba ba nayang madi le ditulo tsa ba ba rekisang maphoi, a ba raya a re, "Go kwadilwe gatwe, ntlo ya me e tla bidiwa ntlo ya thapelo, me lona lo e dirile mongobo wa dinokwane." Foo difofu le batlhotsi ba tla go ene mo tempeleng, me ya ba fodisa. Ya re baperesiti ba bagolo le baitsi dikwalo ba bona dikgagamatso tse o di dirang, le bana ba ba opang mokgosi mo tempeleng ba re, "Hosana go morwa Dafita," ba gakala. Ba mo raya ba re, "A utlwa se bao ba se buang?" Jesu a ba fetola, a ga lo ise lo ke lo buisi se se reng, "O ipaakanyeditse pako ka melomo ya masea le ya ba baanyang." Me a ba tlogela, a tswa mo motseng, a ya kwa Bethania, a lala teng. Ya re ka mosophakela, fa a boela kwa motseng, a tshwarwa ke tlala. Ya ra bona mofeiye fa tseleng, a ya kwa gona, me ya seka fitlhela sepe mo gona, fa ise matlhare fela. Foo a o raya re, "A go se tlhole go ungwa leungo lepe mo go wena, go ya bosakhutlhing," me mofeiye wa kofa wa omelela. Ya re barutwa ba bona ba gakgamala ba re, "Kana mofeiye o omeletse ka bonako jang?" Jesu a ba araba a re, "Ammaruri ke lo raya ke re, fa lona le tumelo, lo sa belaele, lo ka dira e seng fela se se diretsweng mofeiye, me fa lo ka raya thaba e lo a re, itsholetse o itigele mo lewatleng, go ka dirafala. Le tsotlhe tse lo ka di kopang mo thapelong ka go dumela, lo tla di amogela."
e rile a sena go tsena mo tempeleng, mme a ruta baperesiti ba bagolo le bagolo ba morafe ba tla go ene ba re, dilo tse o di dira ka thata efe? Ke mang yo go neileng thata e? Mme Jesu a ba fetola, le nna ke tla lo botsa lefoko le lengwe fela. Fa le ka le mpolelela, le nna ke tla lo bolelela thata ye ke dirang dilo tse ka yona. Kolobetso ya ga Johane e ne e tswa kae? A ke kwa legodimong gongwe mo bathong? Fo ba akanya ba re, fa re ka re kwa legodimong, o tla re raya re, mme ke eng fa lone lo sa mo dumele? Mme fa re ka re mo bathong, re boifa batho, gonne botlhe ba kaile Johane moporofiti. Jaanong ba araba Jesu ba re, ga re itse. Le ena ba raya re, le nna ga ke lo bolelele thata ye ke dirang dilo tse ka yona. Lo gopolang, motho mongwe o ne a na le bomorwa ba le babedi. Mme a ya kwa go wa ntlha a re, ngwanaka, ya o dire mo tshimong ya moweine ka jeno. A araba re, ee morena, mme a se kaya. Foo, a ya kwa go wa bobedi, a bua fela jalo. Ene a araba re, ke a gana. Mme morago a ikwatlhaya, a ya. Jaanong he, ke ofe wa ba babedi ba, yo dirileng thato ya ga rraagwe? Ba re, wa bofelo. Jesu a ba raya re, ammaruri ke lo raya kere, bakgethisi le diaka ba lo raka go tsena mo pusong ya Modimo. Gonne Johane o tsile go lona ka thuto e siameng, mme ga lo aka lo a mo dumela. Bakgethisi le diaka bone ba mo dumela, mme lona le fa lo bone, ga lo aka lo ikwatlhaya morago gore lo mo dumele. Utlwang setshwantsho se sengwe. Go ne go na le motho yo e leng mong wa ntlo, a lemile tshimo ya moweine. A e agelela ka legora, a epa setlhotlhelo sa weine mo go yona, a aga sefata. Mme tshimo a e neela balemi, a ba a eta. Ya re sebaka sa maungo se atamela, a roma batlhanka ba gagwe kwa baleming gore ba ye go amogela maungo a gagwe. Balemi ba tshwara batlhanka ba gagwe, mongwe ba mmetsa, yo mongwe ba mmolaya, yo mongwe ba mo kgobotletsa ka majwe. Gape a roma batlhanka ba bangwe ba bantsi go feta ba pele, mme ba ba dira fela jalo. La bofelo a roma morwawe kwa go bone, a gopola gore ba tla tlotla morwake. Mme a re balemi ba bona morwawe, ba rana ba re, wa boswa kio, tlang re mmolaye, re tle re je boswa jwa gagwe. Ba mo tshwara, ba mo kgarameletsa kwa ntle ga tshimo ya moweine, ba mmolaya. Jaanong, e tla re morena wa tshimo ya moweine atla, a direng ka balemi bao? Ba mo araba ba re, ba ba bosula bao, o tla ba bolaya setlhogo, mme tshimo ya moweine o tla e neela balemi ba sele, ba ba tla neng ba mo neela maungo ka dinako tsa ona. Jesu a ba raya re, a ga lo ise lo ke lo buise mo dikwalong fa go tweng, lentswe le baagi ba le latlhileng, ke lona le le dirilweng letlapa la sekhutlo. Seo se dirilwe ke morena,
se bile se gakgamatsa mo matlhong a rona. Ke ka ntlha ya moo ke lo rayang ke re, puso ya Modimo e tla tlosiwa mo go lona, e newa setšhaba se se tla ntshang maungo a yona. Yo o elang mo lentsweng leo o tla thubagana, mme yo lone le mo welang le tla mo papetla. Ya re baperesiti ba bagolo le bafarasai ba utlwa ditshwantsho tsa gagwe, ba lemoga gore o bua ka ga bone, ba be ba batla go mo tshwara, mme ba boifa masomo a batho ka ba mo kaya moporofiti.